Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya man huwa Allahu alladzi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع العز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الهادي الكبير الحفيظ المقيم الحاسب الجليل الكريم الرقيب والمجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث شهيدا الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ الموعد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد أحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم الغفور الملك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المهدي الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكر الذاكرون وغفل عن ذكرهم غافلون. Syukur, alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Kita berada di penghujung tahun dan kuliah kita buat bulan 12 ini ialah penutupan tahun 2023. InsyaAllah kita jumpa lagi nanti tahun
Satu, di bulan 1, 2024 dalam keadaan sehat walafiat, azam bertambah kuat untuk kita melakukan ibadah kepada Allah dan juga dapat melawan godaan-godaan hawa nafsu syaitan. Dan kita hidup dalam keadaan iman, mati iman, masuk dalam surga pun dengan iman. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa wansurna bil iman wa adkhilnal jannata mal iman. Sambungan pelajaran hikam ke surat 195. Bismillahirrahmanirrahim. Istisrafuka an ya'lama khalqu bi khususiyatika dalilun ala adami sidqika fi ubudiyatik. Pelajaran hikam ni dia fokus pada hati dari awal hingga akhir. Semua dia nak membersihkan hati supaya amal ibadat kita kepada Allah betul-betul tinggi darajatnya. Itu maksud pelajaran hikam. Dulu kita dah belajar mengenai apa riak. Ini ada sambungan lagi, pelajaran riak. Keinginanmu untuk diketahui orang, ingin hatinya makna supaya orang tahu kita. Dalam hati dia tak cakap. Keinginanmu untuk diketahui orang tentang sesuatu dari keistimewaanmu. Istimewa Allah memberi kepada tuan-tuan, puan-puan istimewa. Istimewa maksudnya kuat ibadat. Sembahyang malam kuat, baca Quran kuat, istimewa. Mana jarang-jarang dilakukan oleh orang awam. Itu nama khususiyah. Disebut khusus. Nah, istimewa. Segala-galanya memang dia bagus, kuat. Zahirnya dalam melakukan ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi di dalam hati ada ingin supaya orang tahu yang kita itu kuat ibadat. Tu istimewa dekat situ. Supaya orang mengerti, tahu, dalam hati ingin diketahui orang segala amal yang baik itu. Itu namanya khususiyah. Istimewa. Sudah diberi istimewa itu sangat bagus. Tapi dalaman hati itu kena jaga supaya keistimewaan itu tidak hilang, supaya kekal ditambah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai bukti tidak adanya kejujuran dalam ibadah kehambaanmu pada Allah. Kalau kamu sudah banyak beramal ibadah, istimewa segala-galanya, kuat, bagus, tetapi dalam hati ingin untuk diketahui orang, itu belum namanya betul-betul jujur dalam ibadah kepada Allah. Itu maksudnya. Supaya dapat kita mengerti pelajaran ini, supaya segala amalan kita yang baik kalau boleh disembunyikan, jangan diketahui oleh orang. Kalau kita puasa, Nabi suruh, maknanya suruh pakai minyak rambut, jangan kusut masai, jangan lesu, jangan orang kata dia ni kuat puasa, jangan. Kalau boleh, orang tak tahu kita puasa. Jangan banyak meludah-ludah. Tak puasa tak meludah, puasa meludah saja. Dia ingat batal puasanya, agaknya telur air liur tak batal. Telan air liurnya. Jangan nak meludah saja. Boleh. Keistimewaan yang diberikan Allah kepada makhluk itu berupa ilmu. Ilmunya banyak, terkenal, disanjung orang, tapi hati kita takut
Dengan ilmu yang ada pada kita itu, orang sanjung kita jadi riak. Jangan sampai ada perasaan orang lain tak boleh menandingi ilmu aku. Jangan. Masih sikit, masih sedikit ilmu yang Allah Ta'ala beri kepada kita itu baru seperti hujung jarum diletak dekat laut, diangkat, itulah air yang ada pada hujung jarum, ilmu kita sikit. Tapi orang sudah sanjung, sudah mulia, terkenal, masyhur. Itu jangan sampai hati kita rosak. Mana sembunyikan, katakanlah masih sedikit ilmu yang Allah beri. Atau amal soleh yang istimewa, yang kuat, yang banyak, sampai doanya makbul, orang semua datang jumpa dia. Kerana kalau jumpa dia itu sakit, alhamdulillah sembuh dengan izin Allah, dia tahu pula dengan izin Allah. Tetapi orang yang diminta air tahu tadi makbul, hatinya jaga. Dekat situ maksud dia, hatinya jaga. Jangan sampai dia terasa yang dia itu doanya sudah mustajab. Ini pun syaitan boleh masuk juga dekat sini. Syaitan boleh masuk dengan makbulnya doa tu. Maknanya nanti takut ada cerita orang perempuan, dia sakit, memang syaitan yang goda dia sakit, suruh berubat dengan orang saleh. Akhirnya berlakulah perbuatan yang tak baik. Berlaku. Ini sudah masuk syaitan namanya, orang alim, orang saleh ni. Syaitan boleh masuk mana-mana. Jadi amal saleh kita itu, kalau Tuhan beri istimewa, memang diberi jadi kemuliaan atau keramat. Jadi hati kena jaga supaya kita tidak riak, menyangka bahawa amalan kita sudah tinggi darajatnya dan doa-doa dah dimakbul dah. Kemudian yang seharusnya dalam mengamal keduanya, iaitu ilmu dan amal saleh. Keduanya, ilmu dan amal saleh, harus semata-mata untuk mendapat keredaan Allah. Asalkan sudah selesai dengan Allah, itulah yang penting. Ilmu yang disampaikan itu semata-mata mencari keredaan Allah, bukan nak, maknanya ingin disanjung, dimuliakan. Macam-macam ilmu lah dalam dunia ini. Ilmu syariat, ilmu agama, ilmu dunia, macam-macam ilmu. Ilmu masak-memasak, macam-macam ilmu. Jadi apabila Allah Ta'ala beri khusus ya, keistimewaan dalam suatu ilmu itu, kita rasa takut. Takut hati kita itu maknanya tak betul-betul ibadat kepada Allah, ingin disanjung, ingin dimuliakan. Lebih-lebih lagi kalau orang tak hormat dia, dimarah. Itu pun satu hal lagi. Kalau orang mulia, orang alim, orang tak hormat, lagi bagus kata dia. Dulu kan kita sudah ada cerita, satu orang alim terkenal, sultan nak tengok macam mana orangnya. Sekali sultan datang, dia makan dengan gelojoh. Sultan tanya, mana yang dikatakan orang alim tu? Itulah yang makan gelojoh tu. Itu orang alim, kata dia. Dia tak nak jumpa lagi, balik. Mari kita balik, tak usah jumpa dia. Sebenarnya dibuat, makan gelojoh tu dibuat-buat sebagai lakonan supaya jangan sultan menyanjung dia sebagai seorang yang alim dan soleh. Itu pula pandainya orang alim ni, dibuat pura-pura pula, supaya jangan disanjung. Iaitu memberi dengan tangan kanan dan disembunyikan tangan kiri, mengikhlas tak tahu. Kalau dia bersedekah, kalau dia memberi, seperti beri tangan kanan, tangan kita Allah. Tadi sampai mana tu? Kerana itu jika dipergunakan untuk pameran dan ditonjolkan untuk mendapat
pujian orang, maka nyata bahawa rasa kehambaannya kepada Allah belum betul, belum jujur, belum ikhlas. Di dalam maknanya ilmu dan juga amal tadi itu ingin disanjung, maka ibadah kita kepada Allah belum dikatakan makna jujur, betul, belum betul lagi. Ini kaitan dengan ibadat kita kepada Allah Ta'ala biar betul-betul diterima daripada 10 sampai 70. Tapi kalau betul-betul kerana Allah, mencari keredaan Allah, sampai tak terhingga banyaknya, bukan sampai 70, lebih. Dia mengikut sekadar mana makrifat, perkenalan kita, pengetahuan kita mengenai ibadat kepada Allah. Begitulah Allah Ta'ala memberi ganjarannya. Jadi kita pelajari hikam ini dan dihayati di dalam amal ibadat kita. Mudah-mudahan Tuhan tahu, hamba-Ku ni ditahu dengan aku, maka diberi kebahagiaan hidup dari dunia sampai akhirat kerana tahu. Siapa nak senang dalam dunia kena tahu, siapa nak senang di hari akhirat kena tahu, siapa nak senang dunia akhirat kena tahu. Tahu itu sangat penting, namanya tahu. Tahu. Dia ada satu lagu yang dimakan tahu juga. Kita sebut mengerti tu apa? Tahu ke tahu? Tahu. Jadi samalah dengan tahu yang kita makan. Tahu, kita cakap tahu, bukan tahu. Awak tahu. Tapi kalau orang Terengganu tahu, betul-betul dia sebut tahu. Nabi Isa AS berkata, jika orang berpuasa, maka hendaknya menyikati rambutnya, mensikat rambut-rambut, jangan kosot masai, dan membasahi bibir. Basah bibir, jangan ditelan airnya pula, batal nanti. Dia kasih basah bibirnya, supaya jika dilihat orang disangka tidak puasa. Begitu pula jika bersedekah, hendaklah memberi dengan tangan kanan dan disembunyi dengan tangan kiri, maknanya tak tahu, ikhlas. Beri tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Suami sedekah, isteri tak tahu. Isteri sedekah, suami tak tahu. Kita bersedekah, kawan-kawan rapat kita tak tahu. Itu maksudnya. Kemudian dia kata, rasa makna kalau kita maknanya betul-betul di dalam puasa dan bersedekah, mengikut dalam pelajaran hikam ni kerana Allah, tinggilah darajatnya. Abu Abdullah Al-Quraisi berkata, siapa yang tidak puas dengan pendengaran, dan penglihatan Allah dalam amal perbuatan dan perkataannya, maka pasti masukkan riak. Apa maksud? Siapa yang tidak puas dengan pendengaran Allah dan penglihatan Allah, maknanya kita mendengar dengan pendengaran Allah, kita melihat dengan penglihatan Allah. Maksudnya mendengar yang baik, mendengar yang tidak maknanya membawa kepada dosa, itu pendengaran yang diridai Allah maksudnya. Dan begitu jugalah mata kita melihat yang diredai oleh Allah Ta'ala, melihat yang baik-baik, terpuaslah dengan penglihatan Allah dan pendengaran Allah. Maksud di sini ialah perkara-perkara yang kita lihat itu benda-benda yang membawa kepada keredaan Allah. Tengok mak bapak, tengok Kaabah, tengok dunia, tengok orang alim, tengok Quran, itu yang ditengok. Dan tengoklah kebesaran Allah.
kita tidak boleh melihat Allah. Tapi kalau kita melihat kejadian Allah, kenallah kita kepada Allah, kenal tentang kuasanya, ilmunya, kuasa kehendak ilmu itu pada kejadiannya. Jadi apabila kita melihat alam ini, tengok satu persatu di antara kelebihan Tuhan jadikan tak sama antara satu dengan lain. Itu maha hebat Allah Ta'ala, maha besar tu. Daripada langit sampai bumi kita tengok, dari langit sampai bumi kita dengar kejadian yang Tuhan cipta itu. Kalau kita renung secara halus, Allahu Akbar, kita kata Subhanallah. Apa taknya? Kita melihat matahari bahawa dia mengeluarkan cahaya yang sangat berguna kepada alam ini. Alam berkehendakkan cahaya matahari. Maka dengan cahaya itulah tumbuh-tumbuhan hidup. Dengan cahaya itulah dia menarik air daripada laut ke atas melalui cahaya matahari dan turun menyiram bumi. Kan semua dari matahari. Jadi apa-apa pun makhluk condong kalau tumbuh-tumbuhan tu kepada matahari. Apa kat situ tandanya? Kalau pada pokok tu pada cahaya matahari dia condong ke sana, dia mengejar cahaya matahari. Perhatikan semua itu. Dan tumbuh-tumbuhan yang kena cahaya matahari waktu pagi dan petang mempunyai khasiat yang luar biasa. Itu disebut Rabbul Masyriqaini wa Rabbul Maghribain. Tuhan dua terbit matahari, dua terbenam matahari. Rabbul Masyriqaini. Apa maksud Tuhan dua timur dua barat? Maknanya negara yang kena cahaya matahari waktu pagi dan waktu petang, dia tak terlindung, kena saja cahaya matahari. Dan juga waktu terbenam matahari, maknanya tumbuh-tumbuhan yang kena cahaya matahari pagi petang itu ialah pokok zaitun maksudnya. Pokok zaitun luar biasa dia punya khasiatnya, pasal dia terkena cahaya matahari waktu pagi dan petang. Jadi kita disuruh makan buah zaitun atau minyak zaitun kerana itu ada dalam Quran, dalam surah An-Nur ayat 35. Dalam apa nama ayat lazim pun ada sebut wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Demi buah tin, demi buah zaitun, demi gunung Tursina, demi Mekah dan Madinah. Baladil amin, Mekah tu negara aman. Bila disebut dengan sumpah demi tu, maknanya disuruh perhatikan, perhatikan. Fahadzal baladil amin. Jadi buah-buah pokok-pokok yang disebut dalam Quran dengan disumpah oleh Tuhan tu, maknanya mempunyai khasiat yang tinggi. Disuruh kita makan buah tin, buah zaitun, dan disuruh tengok gunung Tursina. Apa cerita itu gunung Tursina tu? Di situ tempat Nabi Musa bercakap-cakap dengan Tuhan dekat Tursina. Dan juga disuruh pergi ke Mekah, Baladil Amin. Ya tuan-tuan sekalian, semuanya itu berkehendakkan kepada renungan, pemikiran dan juga tadabbur secara sungguh-sungguh supaya kita mengenal Tuhan, tahu Tuhan. Di dalam hadis atau bukan saya tak pasti disebut man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang Tuhan kenal dirinya, kenallah Tuhannya. Tak kenalkah kita diri kita sendiri?
Apa tak kenal ke diri kita? Maksud apa kenal diri? Kenal diri kita yang kita miskin. Walau kaya macam mana pun miskin, kenallah dirinya. Yang kaya ialah Allah. Timbullah rasa rendah diri, tawaduk, tidak sombong, walaupun kaya, walaupun berpangkat tinggi. Itu nama kenal diri. Siapa kenal dirinya, kenallah Tuhannya. Walaupun dia seorang pemimpin, pemerintah, penguasa, mempunyai makna kuasa, malik, raja dan sebagainya. Tapi bukan, kita hamba. Yang raja sebenarnya ialah Allah. Kita walaupun pangkat tinggi macam mana pun akan jatuh juga, akan habis juga. Sampai masanya akan berhenti juga, sampai masanya mati juga. Yang tinggal siapa? Allah. Itu nama kenal diri. Kalau tak kenal diri, dia tak fikir pasal dirinya itu yang dia lemah, disangka dia kuat, berkuasa, dia boleh menguasai, jadi sombong, jadi takbur, jadi tak ingat pada orang-orang yang susah. Disangka dirinya itu besar, kuat. Ni satu dunia tuan-tuan ni, jangan main. Yang dipasang ni satu dunia. Orang tahu semua. Banyak orang jumpa saya, dia tak kenal datang rumah pasal dia tengok ni. Dia. Jadi itu namanya kita kenal diri kita supaya tawaduk, merendah diri, ya, supaya jangan riak, jangan sombong. Pasal kenal diri. Kalau tak kenal dirinya, dia kata pandai, dia kata kaya, dia kata berkuasa, itu dah sifat sombong namanya. Kita tidak kaya yang kaya Allah, kita miskin. Kita tidak ada kuasa yang dikuasa Allah. Itu nama kenal diri. Jadi kalau kita kenal diri, hari ini kita sehat, besok dah sakit pula. Yang ada terus mati, terus ada juga. Mana ada kuasa, mana kaya, semua dah jadi miskin, susah. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahida. Apakah engkau tidak merasa cukup dengan Tuhanmu bahawa ia menyaksikan dan mengetahui segala sesuatu? Awalam yakfi, surah Fussilat ayat 53. Cukuplah mana Allah sebagai Tuhan kita. Apakah engkau tak merasa cukup dengan Tuhan? Kalau kita kata cukup, hasbi Allah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah hanya Allah, yang lain tak payah. Hasbi Allah, cukuplah aku hanya Allah. Maknanya apa cukup? Segala-galanya kita berserah kepada Allah, cukup hanya Allah. Tempat kita mengadu, tempat minta tolong, tempat kita berserah, hanya Allah. Tak payah yang lain-lain lagi. Sebab tu sangat besar faedahnya orang baca ni 7 kali waktu pagi, 7 kali waktu petang. Hasbiyallah la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kalau tuan-tuan rasa sakit badan, cukuplah Allah, tempat aku berserah, dialah yang menyembuhkan. Kalau tuan-tuan ada masalah, Allah Ta'ala lah yang menyelesaikan masalah. Apa kita nak susah-susah lagi? Maka dengan baca kalimah cukuplah Allah itu senang hati kita. Dia jadi satu ubat kepada kita. Tak perlu yang lain-lain lagi. Dan mengaku cukuplah hanya Allah. Bahawa ia menyaksikan, mana mengetahui, dia tahu, dia bersama kita, menyaksikan. Allah Ta'ala menyaksikan, dia tahu bersama kita, dan mengetahui segala sesuatu, dia tahu, dia bersama kita. Dia menyaksi, dia tahu apa masalah kita, apa keperluan kita, dia tahu semua. Cukuplah hanya Allah saja
tempat kita bersandar, berserah, mengadu dan sebagainya. Jadi tak ada rasa susah lagi lah. Apa yang tuan-tuan susahkan, cukuplah hanya Allah. Susah, penyakit dah bertambah sekarang, tak usah susah, jangan susah. Habit dah meningkat lagi, tak usah susah, cukup berserah pada Allah. Tuhan yang menjaga aku, Tuhan melihara aku dari segala-galanya. Kalau anak-anak mengambil peperiksaan ni, jangan sedih. Serahkan saja pada Allah anak-anak kita ni yang periksa dengan harapan supaya diberi kejayaan cemerlang, didoakan oleh mak bapaknya. Tuhan bersama kita, Tuhan tahu, semua tahu apa hal keadaan kita. Jadi tak perlu risau, tak perlu susah. Yang penting cukup. Cukup tu makna satu kekayaan. Kita cukup hanya Allah tu satu kekayaan. Walaupun dia agak kehidupannya susah, tapi jiwanya kaya. Jiwa. Abul Khair Al-Hatta berkata, siapa yang ingin supaya amalnya diketahui orang, maka itu riak. Dan siapa yang ingin diketahui orang hal keistimewaannya, maka itu pendusta. Bohong dengan Tuhan lah maksudnya. Pendusta dengan Allah. Istimewanya apa? Ilmu, amal, kekayaan, pangkat Tuhan beri kepada dia. Supaya orang tahu, supaya orang mengerti, supaya orang sanjung, supaya orang mulia. Itu bohong namanya tu. Hebat dia punya hukumannya, bohong. Kita nak benar. Abu Abbas Al-Masri berkata, siapa yang ingin terkenal, maka ia budaknya terkenal. Maka ia budaknya terkenal. Apa maksud ini? Siapa yang ingin terkenal, maka ia budaknya terkenal. Budak-budak ni maknanya macam jadi hamba lah, budak. Terkenal lah budaknya, terkenal lah hambanya, terkenal lah rendahnya. Budak-budak macam budak-budak. Siapa yang ingin terkenal, maka terkenal lah budaknya. Mana diri kita jadi budak. Mana rendah lah nilainya, budak. Atau istilahnya hamba. Dan siapa yang ingin tersembunyi, maka ia budaknya tersembunyi. Mana sembunyi lah. Budak ni istilahnya ialah diri seseorang itu, dirinya. Dan siapa yang benar-benar merasa sebagai hamba Allah, maka terserah pada Allah. Apakah diterangkan atau disembunyikan, yakni sama saja. Yang penting ia beramal kerana Allah. Maknanya kalau dia termasyhur, terkenal orang, dipuji di sana sini, sama saja, tak ada apa. Kalau orang tak hormat dia, rendah dia, kata dia, kenci dia, sama saja. Jangan berubah. Jangan kalau dikeji suka ni, dipuji suka, dikeji dah dia merajuk pula. Kan macam budak-budak tu namanya, kalau merajuk. Begitulah makna pelajaran kita pada hari ini, maknanya mengenai keistimewaan. Maknanya istimewa ni ialah mengenai amalan kita, ilmu kita, harta kita istimewa. Dia sudah sampai ke peringkat yang tinggi, kaya, senang. Tak macam orang awam lah. Jadi yang inilah, kalau dapat Tuhan berikan pada kita, sama saja. Kaya ke miskin, terkenal ke tidak, ibadat kita dengan Tuhan terus menerus.
Itu mengenai amal ibadat. Kalau waktu miskin doanya panjang lebar, minta kaya. Dah kaya tak doa pula. Itu maknanya tak sama. Waktu miskin pun doa panjang, waktu kaya pun doa panjang. Itu nama betul. Waktu miskin masa tak ada nak kerja, tapi doanya panjang juga. Waktu sudah kaya, mewah, dah tak sempat. Sebenarnya manusia kalau ditimpa susah lebih baik daripada senang. Ni kalau susah dia kuat amal ibadat kepada Allah. Kalau dah senang, mewah, makan banyak, macam-macam, sakit dia. Duit banyak, makanlah sesuka hati, jadi badannya berat, jadi sakit. Waktu miskin, makan dengan ikan cekik leher je. Saya tak tuan-tuan ikan cekik leher. Baik, ada pertanyaan? Ada masa 2-3 minit masuk isyak ni. Sebelum masuk, puaskan dirimu dengan pandangan Allah kepadamu. Ni tajuk tahun depan, tahun 2004. InsyaAllah panjang umur, kita jumpa lagi. Ya, kalau ada pertanyaan, 1-2 soalan, kalau ada, kita beri peluang, lelaki dan perempuan, kalau ada. Baik, kita sambung sikit lagi ya. Ghaibu nazarul halqi ilaika binazarillah ilaika wa ghib an iqbalihim alaika bisyuhudi iqbalihi alaika. Hilangkan pandangan makhluk kepadamu kerana puas dengan penglihatan Allah kepadamu. Mana jangan kita mengharapkan Allah, manusia memuji kita, melihat kita, kita cantik, kita hebat, maknanya pakaiannya menarik semua, kekayaan ada pada dia, lalu manusia pun tengoklah, pandanglah, pujilah macam-macam. Tak usah. Ya. Tetapi puas, suka dengan penglihatan Allah kepadamu. Allah melihat dengan rahmat, Allah melihat dengan kasih sayang. Daripada kita muda terus beribadat kepada Tuhan, Tuhan beri kepada kita hidayah sehingga kita dapat melaksanakan ibadah dari muda sampai ke tua. Mula masuk tua, hilang waktu muda. Nak kata tua sangat tidaklah, baru berumur 40 tahun. Syukurlah orang yang umur 40 tahun diberi oleh Allah kesihatan dan dihilangkan 3 perkara, iaitu gila, sopak dan kusta. Bila sudah sampai umur 40 tahun, Tuhan selamatkan 3 penyakit ini. InsyaAllah tak gila, tak sopak, tak kusta. Bila umur kita sudah meningkat 50 tahun, amalan kita nanti kalau kita mati dikira secara mudah oleh Tuhan. Maknanya tidak detail. Hisab ni kira dia ada 2. Satu detail, satu persatu, satu lebih kurang. Siapa yang dikira dengan detail, dia akan masuk neraka. Siapa yang dikira dengan lebih kurang, masuk syurga. Azan. Saya dah dengar azan. Sini belum masuk lagi. Belum. Oh, tak sama jam. Baik, tak sama, kita sambung lagi. Tentang umur yang kita maknanya gunakan untuk beribadat sejak dari muda. Mungkin 20 tahun, 30 tahun dah naik 40 tahun sekarang.
dah naik 50 tahun. 50 tahun kalau beramal dan mati dikira oleh Tuhan, ditengok bukunya bagus, masuk surga surah. Lebih kurang saja kiranya. Dan mudah-mudahan ada pula yang tak dikira terus masuk surga mengikut hatinya, macam mana tadi pelajaran tu terus. Dan boleh menarik orang lain pula, memberi syafaat 70,000. Tuhan kasih syafaat, kau tarik siapa yang kau kenal, 70,000 orang masuk surga. Ni ada cerita macam ni. Mudah-mudahan dia tak seorang ada seorang yang masuk surga tarik orang 70 orang. Mudah-mudahan ada. Dan kalau ada orang dekat sini semua tarik ambil masuk. Jadi orang perempuan tak nampak, kalau ada dekat sini macam mana? Orang lelaki pun tak tahu siapa kau ni. Mudah-mudahan akulah yang belajar dekat surah Baik Baki dulu, pelajaran hikam. Tarik, mudah-mudahan minta pada Tuhan, kuat-kuatlah ibadah tuan-tuan, nanti boleh masuk surga tanpa hisap dan boleh tarik 70,000 orang lagi. Alhamdulillah meningkat lagi umurnya sampai 60 tahun. Dekat sini dah banyak 60 tahun. Iaitu Tuhan dah sayang pada dia, kerana ketaatannya sejak dari muda sampai ketua tak berubah. Maka Tuhan beritahu kepada para malaikat, aku dah sayang dengan si Fulan bin si Fulan. Untungnya disebut sayang. Kita dulu waktu baru kahwin, bini kita ke suaminya kata, aku sayang kau, I love you, kata dia. Kan suka disebut sayang, tapi sekali aja, tak selalu. Dah tua dah tak sebut sayang lagi. Dan bila naik 70 tahun, malaikat semua sayang pada dia. Ini dalam maksud hadis, saya ambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai umur. Dan bila masuk 80 tahun, hanya kebaikan saja ditulis, kejahatan tak ditulis, kesalahan-kesalahan dari ampun. Biasa 80 tahun ni dia kencing dah tak sadar dah. Dah terbaring aja. Dah pakai pampers. Dulu budak-budak pakai pampers, dah tua pun pakai pampers. Tapi budak-budak wangi air kencingnya, dah tua tak wangi. Dah tua pampers juga. Dan juga apa-apa kesalahan kita, sembahyang sambil baring, baru 2 rakaat dia dah tidur pula. Anak-anak dah risau. Tak usah risau, dia sudah tak dikira oleh Tuhan kesalahannya. Sembahyangnya dah diterima. Begitu juga puasa. Baru pukul 10 dia dah buka dah. Dah buka dah, makan dah. Tak apa 80 tahun, 70 tahun sudah tidak dikira oleh Allah dosanya, kesalahannya, ditulis saja kebaikannya. Kerana di waktu muda dulu ada buat, tak tinggal. Tapi kalau waktu muda tak buat, 80 tahun dah terbaring, dah dosa semua. Dia pasal tak ikut ayat, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali orang yang beriman dan beramal saleh, maka pahalanya tak putus, ditulis pahalanya saja. Kesalahannya dah ditulis. Itu dalil dalam surah At-Tin. Syaratnya apa? Illal ladzina amanu wa amilut solihat. Kecuali orang yang beriman dan beramal saleh. Sudah tua, pelajaran amalannya diberi oleh Tuhan tak putus. Pahalanya walaupun dia tak buat,
dia macam tak sengaja, dah lupa, dah tertidur, semua itu berjalan biasa. Ini memberi khabar gembira kepada anak-anak yang menjaga mak bapak yang sudah tua. Dan bila umurnya sudah 80 tahun, ditawan oleh Allah, diambil oleh Allah, jadi keluarga Allah, ahlullah. Bila sudah masuk ahlullah, tak diseksa oleh Allah 80 tahun. Demikianlah pelajaran kita tangguhkan. InsyaAllah jumpa lagi tahun depan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa ta'asyu'ana wa tadarru'ana wa ta'abudana wa tammim taqsirana. Ya Allah, Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum.